Okay, mayad nga gabii, mga kasimanwa, live iya sa area it Balete. Approaching kita sa Balete Municipal Police Station, no? May isaeang ka Indiano or Indian national nga nadakpan sigon it aton mga kapulisan paagi sa isaeang ka dragnet operation sa may area it Altavas. Nakikita naton makaron ro kaabo nga mga complainant, abo nga mga tawo, no? Mga kasimanwa, so mangusisa kita. Pila sa mga initial naton nga mga informations nga nabaton, ginloko it daya kara nga foreigner, mga kasimanwa. O, hara makaron. Abo nga mga complainant, maliso kita, no? Hara ro iba sa mga kwan, mga nag-abutan nga mga complainant, mga kasimanwa. Kamo, may complaint man kamo kanda? Reklamo man kamo? Ano inyo reklamo kanda, ma'am? Be, paistorya abi. Sa prutasan nga to ko, sir, kag sa Feliciano nga to anay. Sa prutasan? Okay, paistorya abi, nano ra to? Nagbakal sanda kakon it durian, tapos? Nga sambilog, 200 ang kwarta, hay aba na to kakon, hay indi kuno nakon pagsisilyuhan dato. Okay. Tapos hay mga nangan may ginkuot nga to imo nga, ano, nga kahit na ipakita na anang dollar kung may ano kuno, kung may papares kuno sa anang number sa anang ato nga kwarta. Duyon gali anang style. Oo, sanda. Pilang bilog sanda iya sa sueod? Tatlo iya sanda makaron. Tatlo. Wa ang galing ra ana nga unga, wa nagapagdala ra anang unga. Ang galing. Pero may mga unga sanda ra nga. Okay. Oh, hi, by the way, pagkatapos ko imo nga tong kwan, pag-transact mo kimo ko kwarta nga to. Ginhakat na ana tag dato nga to nga ano, ginhakat na ana tag dato nga to nga dollar. Ag kung may mapa nga to imong napakita. Okay. Kung mapa nga to hay kasi kuno ro eakos kuno airport, sinana rito. Ano ra ang lengguwahe nga gamit? English gid. English gid. Tapos hay, ana unday nga to nga gintipig, ay ba na to, uwa un mana. Pero kita ko gid, pagbukad na sa ang bag, kita ko gid nga gin-uli na man ta ro kwarta kang. Gin-uli gid na, ibutang sa ang, ano nga to, sa ang kahita. Oo, haman by the way, it haagto ka na ing kahita? Ingbuksan na lang bag. Imaw ta nagbukas? Imaw ta nagbukas ang bag. Ano imo reaksyon? Ano, medyo, wa ta alinto? Oo. Nabayaan ko ta imaw. Buksan na ang bag. Ginuyap na na ro kwarta nakon. Oo. Banana to hay. Abo kuno, sinana to hay. Ako man ako nagbakal ro prutas. Ayaw akon, sir, ay nagugusan pa kami daywa. Okay. Mga nangan hay ana nga tong gin-uli. Ipakita na, ing-uli na, inghuyap na pa, ing-uli na mata. Pagtalikod na nana hay, wa ta. Uy. O, magic man ako. Oo. Kasan-o ngani natabo ron? October 3. October 3, it last year? Oo, daya, oo, daya nga, ano, 2025. October 3. Oo, daya 2025. Okay. So, nano ginhimo mo kato pagka-discover nimo? Dumiretso rin ako iya sa Balete. Oo. Pulis, nagpaano ako nga, oo, declare it, ano, it checkpoint. Oo. Ta wa man ako, wa man sanda nag-ano, nagsubyang man kami it pulis it Balete, dikato sa may pa-Camaligan, dikato ta gali nag-agi man, nagdiretso ta pa-Washington man dato saeakyan, subyang man nanda. Okay. Pero tay mag-expectar nga dato ta gali sanda. Oo, oo. At that time, pilang bilog sanda ra? Apat. Apat. Daywa ka unga. Pilang bilog ro nagtransaksyon kimo? Daywa sanda ka anang asawa. Okay. Oo, kilala na nako, nagpahay pa imo kakon. Dahil ang tanda na nang tato. Ay, anong oras kaya nag-abot, by the way, sa Balete PNP? Makara. Karayag man. Okay. Ako nagpagka-side ko, agi ko sa Feliciano, umadto ako. Okay. Nano imong plano sa kwan ra? Makaso ka man? Oro na, nahueat ko pa ro among makaibahan nga tag-ana mga hadali baga. Mga hadali na nang may mga taga-Banga. Abo man abi ang anang ha biktima. Ngani hueaton namon sanda kung nano ra nga ano. Desisyon man. Mabulig man ikaw file kaso. Mga pila ro naduea kimo nga kwarta, by the way? 10,000? Sus Maryosep, so bale gingamitan ka gali nana it orasyon, ha? Oo, oo. Okay. Ag ro kwarta nga to at the time hay ginhalin kunta nimo pagpangumpra man, siyempre. Oo, nakumpra ko man dahil prutas man doon. Na ano ko man kunta pagkaaga man namon sa harbisan man hay. Wa ta ron. Kung manot ang ani kato ako hay pilang adlaw man ako nga paguso-uso nga ani nga. Siyempre, pinanghugasan mo ta dalihon niya at inoras siya, minuto. Hay nano reaksyon mo kay na pagkakita mo nga iya sanda? Ay, ito gintan-aw ko, dayang daywa, hay bukon na nakaibahan, imaw tang isang kita ko sa sueod. Kat-sin-o sa kwan? Kat mataas? Puti, oo, mataas. Kat mataas. Nagpahay mo, kakilala na nako. Gahiyom-hiyom mo? Oo, kilala na nako, nagpahay man imaw. Okay, wa ta imaw kimo nagpangayo sorry pa? Nagpangayo ta imaw sorry, ro kakon, tag-rato tang hadali na nako, tag-idto tang mismo. Pinangayo Ingon ko, sorry. Oo. Sorry, sorry, mana, hay hadisturbo ta mana ikaw. Pero wa gid ako ga-expectar nga habuoe na ta gali ro kwarta. Kabakas ta imaw mag-uyab abi, ag inano na hay dato ta ro. Grabe ka-lifestyle nanda, no? Sige. Sige, ma'am, thank you gid, ha. Okay, mga kasimanwa, sa bilog sa mga nagapakilaea nga nabiktima sa prutasan kan Marlou Sacristiano. Okay. Paagya abi ako, mga boss. Paagya anay kita, sir. Paagya anay kita, ha. Sa Energy FM. Paagya anay kita. Paagya anay kita to. Gamit pa ito ibang plaka pa gid, no? بگو سوار شد تو هواپیما، اینجا بیا پایین. هواپیما سوار شد، بیا، ما پول، بگو پول، پول. Who? Which one? Which one? You show me, you show me. Gapangutana ro, hin-o sa na-consider mga victim, complainant. This one, this is, I tell you something. This one. This one. Yes. So what is this problem? I have a three person to complain you. Yeah, what? This one, this one. Yeah, I know, I know. So this is, what happened for these two? Gina-explain kana nga violation, mga kasimanwa. Ginaturo kun nano ro problema ku mga tawo ngara nga ga-complain sigon kana. دادگاه و اینا. You have a lawyer. After this one, you request. After you request. You file a case. Then after that, you call your lawyer. Yeah, I know, I know. Lawyer. What is the lawyer? You have lawyer? No, because, no, I told you, but you Call your embassy so that you can Pero pilang bulan pa lang, ma'am? Welcome to my vlog. Ga-complain ka man, boss? Ga-complain man ikaw? Complainant man ikaw, sir? For awareness, for awareness nila. Why is not coming English? I translated. Just, ano, one by one. Wait, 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 don't. No, ginaklaro man naton in fairness, mga kasimanwa, kana sa subject ngara, no. Suspect pa lang man imaw ra, nagatinguha man imaw nga maka-explicar, hangawan sigon imaw kun paano nga gintaga imaw it mga kapulisan iya sa Balete PNP Station, mga kasimanwa. Kita karon malisod, basi kun wa kita kasayod kun This one, you two, sino babae? Si sir, si Pepe. Video mo ko. Kay padala ko sa asawa ko, kay wala na ko oras siya. Dala ka ngani ni auntie ngaron sa andang pungsod. دیگه از پول دادن این چیزا گذشت برامون. اینجا که بخوای ولمون کنن بریم، من میگم. Abo nga nagatumpok makaron iya sa Balete PNP, mga kasimanwa, sa bilog sa aton nga istorya ngani kaina, rong daya karang babayi sa Prutasan, sometime of October last year. Nahaloko. Ano term kara? Medyo gin-hypnotize yata. Medyo gin-applyan it madasig ro ana nga aliba. Nasa Jesmel do declare ni ma'am kato kaina, no? Nga habuoe kana it daya karang Indiano, no? Mga kasimanwa. So, makaron nakita naton, medyo may kabudlayan sa pag-communicate kana dahil ngani nga, although naga-English man imaw, no? English man imaw, mga kasimanwa. Gina-translate pa. Wa kita kasadyang kung nagapakuno-kuno or kung ano man. Sige. Standby kita, mga kasimanwa, ha. Standby. Ay, abo makaron do nagluto iya sa Balete PNP station, mga kasimanwa. Kita pa sa gwa. Iba-iba pa karang sugid, nasa somewhere sa banga. May mga nabiktima man sigon it daya karang foreigner, Indiano, mga kasimanwa. Ano ang ginaresto? They won't accept the